J'ouvre les yeux le 7 août 1917 en Argentine à Santa Fe. Les sous se font rares, qui vivra verra, le daron a besoin de taffer. Il dit qu'ici on se paye sa tête, la vie bénie soit-elle. J'ai 9 ans, je déménage direction l'Espagne, bénis sa net. De nature sensible, j'aime pas trop les casse-couilles. J'ai plein de passion, besoin d'attraction, on m'appelle le casse-cou. J'ai d'une famille pauvre mais plein de gaieté. 17 piges mental révolutionnaire, mon pays est sur le point de péter. Je combats le fascisme, je veux pas d'une vie précaire si vide. Gauche républicaine, 18 ans, je m'engage à la guerre civile. On fait ce qu'on peut sans trop de renfort. Quand t'es soldat, t'as des collègues mais t'es sans potes. Peu après, Franco l'emporte. Je me retrouve seul, v'là la sensation face à 10 bâtards. À 20 ans, j'en passe de haut camp de concentration de Gibraltar. Prisonnier, j'ai un bout de pain et mes lunettes dans mon étui. Ces enculés nous font reconstruire ce qu'on a détruit, ouais. À l'heure où Franco se prend pour Gargamel, je refuse leur archétype, j'ai le corps rachétique, me parlez pas de gamelle. Relâché pour bonne conduite, je m'en vais trouver ma ville. Je me barre aussitôt et vite, j'ai trouvé la femme de ma vie. Une vie toute proche, mais je suis galpé dans trop de bêtises. Je pense à la France, j'ai 2 enfants ici, je suis barbier et trompettiste. Je suis né trop tôt, j'aurais aimé vivre dans un autre cycle. J'aime le cirque, je fais le con devant le taureau en monocycle. Prêt à n'importe quoi pour manger, tu connais n'est-ce pas? Je passe un an en France à taffer, je renvoie le bif en Espagne. Je suis un flemmard mais quand c'est la merde et que je peine je me presse. M'acharne pour la famille, le front en sueur et les mains pleines de graisse. Ma femme me dit qu'elle est enceinte de la 3ème, je suis sincère et je décolle. Je trouve une place en HLM à Saint-Cyr l'école. Je vois grandir mes gosses, c'est un peu dur quand je les éduque, l'un de belles et buts. Fier de leurs prestigieuses et belles études. J'ai mené la vie dure et pleine d'intensité. Je me rends trop bled, j'ai une maison et la retraite anticipée. J'aurais aimé être reconnu, à y penser je m'attriste. Je suis un soldat travailleur, perdu dans une vie d'artiste. La vie me laisse un goût amer, un regard plein de stupeur. Dans le fond je reste un musicien, peintre et sculpteur. J'aurais pu mourir de 1000 autres choses, la mort n'est pas facile. Juin 91, c'est un bain d'eau chaude qui m'assassine. Il paraît qu'un jour on me dédiera ces phases, que le seul petit-fils que je n'ai jamais connu m'écrira ces phrases. Dobre den camarade, je me présente, je m'appelle Vladislav Kamionka, né à Omsk en Sibérie, kurva. Sans trop de rancune, sans trop de lacunes. L'appel de l'estomac m'a fait quitter l'URSS pour la Polska. La vie est mieux là-bas, et les tickets de rationnement sont plus gourmands, et la répression est moins tenace ici-bas. Le temps passe, je me la coule douce, mais ça me convient pas. Je rencontre la femme qui va faire de moi un papa. Le communisme nous a limités à des miettes et des couvertures. Je vais pas faire subir ça à ma progéniture. Je prends les devants, allez bien ma belle, on se barre en France s'engraisser, parce qu'ici l'avenir est limité. 3 septembre 39, la guerre éclate. Pendant que je m'éclate, la Polska se fait éclater et je vire à l'écarlate. Sur les nerfs, je quitte ma femme en colère, parce que je veux pas faire partie des gens qui en ont rien à faire. Je côtoie la résistance, même si ça me coûte la potence. Je me fais des connaissances armées de mitraillettes à grosse cadence. Je m'allie au maquisard, la cause est noble, tuer de l'ennemi en stratégie digne d'une œuvre d'art. Les années passent, on résiste, brise leur logique, montre qu'on existe. À leurs yeux on est invisible. Mais bon, on finit par s'épuiser. Ce qui est sûr, c'est qu'on va pas lâcher, quitte à se faire sauter. 8 mai 45, victoire des Alliés. Finalement on a résisté, Charles de Gaulle nous a même couronné. Qui aurait cru que mon petit-fils que j'ai pas connu aurait mis ça sur papier, alors que je croyais qu'il m'avait oublié. Pour la peine, je lève mon verre et je dis na zdrowie.